Tamatuma imaattunga sikaap puunnguanik poorsimagaa taakku taallat tassa tigoriarlugit aamma biileqqikkatta. Ataataq, aataa, ilinniartitsisoq nipilersornermik nuannarisaqarluartoq Per Berthelsen ullumi 70-inik ukioqalerpoq. Per Berthelsen sumikkunni erinarsortutut nipilersoqataasutullu ilisimaneqarluartoq, politikeriusimasoq, ilinniartitsisoq, TV-kkullu ilanngutassiortuulluni sulisimasup 1950-imi Qeqertarsuarmi februaarip 12-aani inuusoq ullumikkut 70-iliilluni inuuissiorpoq. Per imminut ima ilisaritippoq. Qeqertarsuarmi inunngorpunga taamanikkut uersaaneq isigilluarneqanngilluinnarallarmat, taamaattumik tassa anaanama Qeqertarsuarmi animinut ornigussimavoq illuannilu tassa ernilluni. Taava tassa unnersiutigisarpara qalasera angaarigaluama qiligaa. Taava kisianni tassa angaara nulialu Kattak, tassa Hans Egede Berthelsen nulialu Kattak, meerarpassuaqarmata, inissaq taanna illuarannguugami kingusik sukkut Qeqertarsuarmioqatinnut nuliarama takugakku. Taava tassa Nuummukaasimavaanga illuminut, maani illoqarfimmi borgmesterinngortumut Rasmus Berthelsenimut. Tassanilu tassa aataartugara, Rasmus Berthelsen ataataa niuertoruseq, pensionernikoq ineqatigalugu, ukiut arfineq-pingasut ineqatigalugu. Peerip anaanani najortuaannanngilaa. Nuummilu peroriartornini angajoqqaarsiarilersimasanilu ima oqaluttuarai. Tassa aataga ineqatigalugu nuannersorsuarmik peroriartorpunga siullermik tassa anaanaga aamma tassa najugaqatigalugu Rasmus Berthelsenikkunni. Kisianni tassa uinimmat tiguniaraluarmannga, Rasmusikkut ingammillu aatama tamanna tussassallugu sapivissimavaat. Taava tassa anaanama seeqqumiaarluni qullipilluni oqaluukkaanga eqqaamasarpara ernera tigorusukkaluaqaakkit kisianni aatavit artorluinnarmagu tassa akuerivara tigusinnaassagaatsit. Oqarfigineqaramigooq nammineq inuusoqigami qassersuarni meerartaarsinnaammat. Taava tassa taakkunani peroriartorpunga. Taavalu tassa kuisikkama allagartaraama kukkusaammat. Naqqinneqarniassammat 11-nik ukioqarlunga atsiortinneqarpunga, Rasmus Berthelsenikkut Ane Sofie Egede Berthelsenilu angajoqqaarilerlugit anaanaviga Rosannguaq Berthelsen tassuuna peerneqarluni taamaalillungalu kuisinninni uppernarsaammi aamma ataataqarlunga allagartaqalerlunga. Peerip qatanngutini sisamaasut ima eqqaavai. Angajoqqaarsiarilikkanni aleqaqarpunga uannik angajulliungaatsiartumik taamaattumik imatorujussuaq immaqa atasuunngilaq inuunigut nikilluinnarnikuugamik aleqannguara, Danmarkimi inuuvoq massakkut tassa 80 tungaanut ingerlalluni. Taava anaanaga, tassa inunngorfiga aqqutigalugu sisamanik pingasunik najaqarpunga. Tassani angajullersaasoq Perti ukiorpassuit erinarsoqatiga tassa inuusuttunnguulluni toquvoq kræfterluni. Taava tassa massakkut nukarlerneq najaqarpunga taavalu ukiuni 15 nukarliusumi nukaqarlunga. Peeri meeraalluni aataani ilagilluartarsimavaa. Peerili qulingilualiilersoq aataava toquvoq. Nuannersumillu eqqaamasaqarfigilluarpaa. Ilaannilu juullimi sisoraatitaarsimavoq nuannareqisaminik. Juulliaqqami uagut ullaakkut ammarterisaratta tassa ullaakkut pigakkit sisuartorumagaluarama akitsinnut qaqqannguamut. Miitinnguakkunni taasakkatta kioskiutillit qulaatungaanut. Kisianni tassa itigartitaagama naalagiartussaagatta. Taava juullerujussuarmi ingallunga itigartitaagama juullerujussuarmi sisorartoqarnerpoq. Aatsaat juullip aappaani akueritikkama Ullaakkut suli taartoq. Sisuiartorsinnaasunga aataga naalagiaqatigitinnagu juullip aappaani. Tassa sisunermi siullermi apinikuusoq assut. Assut pujannarluni immaqa aput qituttoq. Ujarassuaq aporakku. Taavalu tassa sisoraatikkut tamaasa napillugit. Sisunik siulleq. Qujanartumik ujarassuaq uniorlugu tassa tammikkama maakkarlunga ungasinnginnattami immaqa 60-70 meterinermut ungasitsigit maakkarlunga tassa iseriartorama. Nalligineqarniassagama isilerama qissaserama. Matu ammaarakku. Angajoqqaak nikorfasut. Aataga seeqqummereerluni utaqqisoq. Tassa kingornatigut paasiinnarpoq sunaaffa isiginnaarsimagaanga isernissaa utaqqigaat. Taava suupinerpoq immaqa kannguisimallugu tassa aliasuutigalugumi sisoraatimik napinerat aataga qiviariarlugu sisoraat taakkua ileriarlugit. Naffakkuit aamma nassaariakka ileriarlugit. Taava tassa inuuninni salloqqaarpunga sallorujorujorujussuarlunga oqarlunga: Aata, sisoraatima Nuuk isiginiarlugit napigami. Eqikkaminga oqarfigaanga: Ajunngilaq, aqagu niuertarfiit ammassapput, nutaamik tuniumaarpakkit. Taava tassani eqqaanartittarpara nukappiaraagama qiimallunga. Nukappiaraagama qiimallunga, silarluttorsuusoqanersarpoq. Peerip meeraanera qimanngikkallassavarput. Tassami ilisimaneqarluarpoq Peerip meeraalluni erinarsortarnera. Sisamanillu ukioqarluni napparsimmavimmi erinarsornerminik puiguikkiussaqarpoq. Kalaallit Nunaata Radioa napparsimasunik ilaquttaminnik juullimut tikeraarsinnaanngitsunik, angerlarsinnaanngitsunik. Inuulluaqqusisitsisarami immiullugit. Taavalu aallakaatillugit taamaalillugit annguttarlugit inuulluaqqusutaat. Taava tassunga erinarsoriartoqqusaagami sisamani ukioqarlunga. Erinarsornera eqqaamagaanngilara. Kisianni inuuninni siullerpaamik biilernera puigorneq ajorpara. Napparsimmavissuup biilianik aaneqaratta. Taavalu tassa angajoqqaakka persuarsiortorujussuusut biilerluta Saanamut ingerlariarluta tassani erinarsortussanngorama. Misiliinerup nalaani tassa immaqa biileqqikkusunnermik. Ataataga pilerakku erinarsorsinnaanngilanga sisamani ukiulik atuarsinnaanngitsoq. Ataatama sungiusaraangamigit taallat pigisai qimassimagatsigit aasariaqarigut erinarsorsinnaannginnama taakkua piginngikkukki. Taava tassa aamma biileqqippunga. Illuatungaani illoqarfinnguup taamanikkut. Taavalu tassa ataatama imaattunga Sikapuunnguani poorsimagaa taakku taallat tassa tigoriarlugit aamma biileqqikkatta. Puigunaaqaaq tassalu appippunga. Taava tassa immaqa ataatama uumitsaassimallooqaama asuli taallat aasinnaanngilagut erinarsuleruit atorniakkit. Soorunalumi naalallunga atorsimavakka. Kisianni quianartortaa uaniilluni pusillugit. Tassa erinarsoqqaarama taama pivoq. Erinarsorneq Peerip meeraanerminiilli aalluttuartarpaa. Juullikkunnili ulapittarsimaqaaq. Taava juulli immikkut eqqaasaqartaqaaq tassami erinagillungalu alanngaagarsuarnik ulikkaarama. Tassa aasaraminnga assut silatangiaanialeraangami siuttussamittut. Taamaattumik tassa juulli ulapiffigisaqaara. Taavalu taassuma saniatigut tassa radiomi immiussinersuit meeqqanut aallakaatitassianik erinarsorlunga immiussinerit, hørespillinik taasaka radio hørespillinik peqataanerit allarpassuillu tassa ulapputigisarnikuullugit. Allaammi tassa meeraagallarama Farip ittuulluni radiomi. Immikkut aallakaatitassiortitsisarpoq juullilernerani Peeriaqqap nunatsinnut juullimi pilluaqqussutaa. Peerip meeraalluni erinnat atortakkani kimit taalliarineqarlutillu erinniorneqarsimanersut ilisimanngilai. Taamaattorli erinnat ilai eqqaamavai. Farip immikkut taalliullungalu ilaanni pisarpaanga. Tassani ilaavoq Aallaqqaaratta ingerlavilluta. Tassa farip uannut sananikuugaa taanna eqqaamavara. Taavalu atoqqaaqqaarpara uingiarsorlunga akunnilerlugu imatut. Taamatut. Hans Hedtoft alianaqisumik ajunaarmat. Ilaqutaasunut katersiniarnermi erinarsorninni, imaluunniit katersiniarnermi erinarsortitaagama. Tassa atoqqaagara. Taava inuit oorinik katersortarfimmi isiginnaarfissiami oorinik millerorput. Tassa tusaamasarpara assorsuaq isertitsisimallunga aammalu tupinnartumik niuertut ilaat 500 kronersuarmik. Milorsimagaanga, qanoq immaqa apertiteriarlugu milorsimagaanga. Tupinnaannartumik taamanikkut aningaasat naleqarmatami, isaatitsisimagutta tamannalu kingumut qiviarlugu qujamasullugu tulluusimaarutigisarpara. Aallaqqaaratta ingerlavilluta. Takuleriarparput qipoqqarput sinnarpiarata upikka. Peerip inuusuttuunera tikissavarput. Tassa Peeri 1961-imi siullermeerluni Danmarkimut atuariartorpoq. Ukiullu 11 katillugit Danmarkimi najugaqareerluni nunatsinnut uterpoq. Danmarkimut tassa ilinniarnertuumik atuariartortitaavunga tassani nukappiaqqat atuarfianut sukangasuumut, Sorø Akademimut uniformeqarluta atuartarluta tassani ukiut pingasut ilinniarnertuumik atuarpunga, kingornatigut taava tassa Holbæk Seminariami ilinniartitsisutut naammassillunga 75-imiusoraara nunatsinnut uterpunga ilinniartitsisullerlunga immikkut aaneqarama Nuummukartussanngorlunga. Taava tassa kissaatigineqarami nunatsinni radiokkut atuartitsisarneq piorsassagiga. Taava tassa ilinniartitsisuunera piffissap ilaannaani ilinniartitsisutut sulisarpunga. Taavalu piffissap ilaani radiokkut KNR-i tassa Kalaallit Nunaata Radioa suleqatigalugu, radiokkut atuartitsineq taamanikkut inerisarlugu. Per inuusuttuulluni nipilersornermik nuannarinnilerpoq, kingorna aamma ilisimaneqaatigilikkaminik. Guitaritaarninilu ima oqaluttuaraa. Sorø Akademiimili nipilersorneq nuannarilerakku guitarimik tunisinnikuugama Musikhusiminngaanniit. Piginnittui ikinngutigigatsigit anaanamalu tassa Arnarsiama Ane Sofiap ilaqutaralugu nulia. Taava tassa guitarerngaarama akikitsukasimmik oqarfigigamikku neriartoqqikkutta ilissinnut erinnamik atuisinnaaguit taava guitarimik pitsaasumik tunissagatsigit. Taava tassa isermata guitarimik plastikkimik patiffiit ilinniarnikuullugit ikittunnguit. Taava tassa erinarsorpara: Freight train, freight train, running so fast. Freight train, freight train, running so fast. Taanna naammassigakku aappariinnguit taakkua niuertarfimminnut sunaaffa aallertut erniinnut uteqqissaagut utileriallaramik akisuumik spansk guitarimik levinimik pajullunga. Tassalu sumimmi immiussigama guitarera siulleq. Ukiorpassuarni tassa ukiuni 11-inni Per Danmarkimi najugaqarpoq. Oqaatsittali tammatsaaliornissaat pingaartittuartarsimavaa. Sumikkunnilumi atugassanik taalliortarneq kalaallisut oqaatsitsinnit Peerip pingaartitsineranik minnerulersitsinngilaq. Tassa malillugu immikkut suliaqartarpugut kisianni aamma ilaanni suleqatigiilluta erinniooqatigiilluta pisarluta kisianni tassa taalliorneq maliup sammisorujussuuaa uanga taamanikkut soqutiginnginnakku. Taalliornissaq. Uanga pingaartiginnerakku ukiorpassuit Danmarkimiinnikuullunga kalaallisut oqarliortalernikuunera avaannguigakku. Maliup taalliaa aqqutigalugu kalaallit oqaasiinik sammisaqarnera qanoq nukittorsaatigisorujussuugakku taamaattumillu iluatigalugu. Taavalu immaqa itinerusumik aamma pingaartillugu kalaallit oqaatsitta tammatsaaliornissaat. Taamaattumik tassa takutikkumallugu oqaatsigut nipilersoriaatsip nutaanut akuliukkutsigit ineriartornera aamma ingerlatissavarput. Politikkimi sammisortaat taamanikkut soqutiginngilakka. Uangami tassa oqartuara aamma uanga inuuninni ataasiinnaq tikinngisaannassavara tassalu politikerinngornissaaq. Sunaaffa umaarlunga kisima. Ukiut 20 Inatsisartuniillunga. Taavalu kommunimi ukiut, kommunalbestyrelsimi ukiut 24. Tassa taamatut aallartipput. Kisianni tassa malillugu aallaavigut assigiinngitsorujussuupput, maliupput makku oqariartuutit inuiaqatigiinni pissutsinik uparuartuinertallit. Peqataaffigisakka tassa suliarisarpaat uanga taanna kalaallisut taggiserillunga erinarsornissara pingaartillugu tiguartiffiginikuuara. Per ukiuni 20-ngajanni Inatsisartuni ilaasortaavoq. Ukiullu ilivitsup missaani Naalakkersuisuni ilaasortaalluni. Taakku saniatigut aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaanikuulluni. Aperaaralu politikkimi sulisimanini qanoq eqqaamasaqarfigineraa. Soorunami aamma nuannersunik nuanniitsunillu aamma eqqaamasaqarfigivara. Tassa tamaviaartarpunga, tassa aallartikkaluarama avataaniillunga. Kisianni tassa pisariaqartuni ilaanni qanoq uparuaasinnaasarlunga taavalu sumikkut aqqutigalugu aamma peqataaffigalugu uparuaanera. Kisianni tassa paasivara qanoq ajornakusoortigisoq avataaninngaanniit inuiaqatigiit aqunneqarnerat peqataaffiginiassallugu. Taava tassa oqarnikuugaluarama uanga politikerinngunngisaannassallunga kisianni tassa panima angajulliup kaammattormanga kommunalbestyrelsimut qinigassanngortillunga, qinigaalluarlunga iserpunga, taamanili tassa politikkimiilerpunga, kisianni aamma tassa naalaarpakka erseqqissuliortuugama aammalu qunusuitsuullunga. Taava aamma ilaatigut sakkortoorujussuarmik pattapajorneqartarpunga isaasalerlugu isummersorninnik. Taavalu tassa meeqqama anniarisarlugu assut taanna. Aamma ilaatigut qularnanngitsumik nuliama. Kisianni nuliama nalunnginnamiuk qanoq tarnikkut nukittutigisunga. Tunuliaqutsiiuartarpoq. Massakkut pensioninnut tassa killormut saappugut, nuliara sulivoq, uanga tunuani pensionissiullunga tunuliaqutsiisuuvunga. Aappariinneq pitsaasut taamaattuuvoq, ukiut 40-nut aamma ingerlagatta. Per ukiuni tallimanngulersuni soraarniuvoq. Taamatullu nipilersortartuuneq aamma politikkikkut suliaqarnini unitsissallugit aalajangerluni. 2011-imi napparsimarujussuarsimavoq. Napparsimarujussuarama qiteralinni aseruuttoorlunga meningitisserlunga, qaammatit qulit susinnaannginnama. Taava kingunipiluuteqarama assigiinngitsunik. Qujanartumik tassa aamma tupinnaraluartumik naatsorsuutigineqanngitsumik 2011-imi. Tassa nutaanngilillunga peerunnissara tassa naatsorsuutigineqaraluartoq aamma qaangerpara. Taamaattumik akuersaarpakka ilaqutannguakka 70-iliivimmi persuarsiorniarmata. Naaggaarnikuugaluarlunga oqarpunga, aa, immaqami aamma tunngavissaqarpoq. 2011-imi qanganngortussaagaluarama ukiut qulingiluarsuit inooqatigiinnerput pilluaqatigiinnerpullu ilaneqarpoq. Aamma neriuppunga suli ukiorpassuarni. Taamaattumik tassa nuannaarlunga 70-iliissaanga. Naak ukiuni arlaqartuni nipilersorneq erinarsornerlu aallukkunnaaraluarlugit 1970-ikkut aallartisimalernerani erinnat immiunnikuusimasani saqqummersinniarpai. 72-ikkunili 86 tungaani immiuttakkakka ilaat imaluunniit saqqumminngisaannarnikut tamakkua pillugit nipilersukkanik saqqummiussisarfik Atlantic Music tunissuteqarneratigut iTunes aqqutigalugu aaneqarsinnaasunik erinnanik 17-nik saqqummiussoqassammat tuppalliutigeqaara. Takutitassaqarama videomik. Takutitsilaassuugut. Aakkannaanaq. Yes, aat. Tunusaqqut ullumi nalliunnermi pilluarit. Tassa silattoramali nuannaartorisara. Erinnani immikkuullaralluinnartunik ilisarnartunik ataasiakkaariaaseqarneri pillugu. nuannaartorisavissuarakkit. Tassa kisianni aamma inuttut illarumatullutillu nuannersuunerit puiunngisaannarpara. Neriuppunga ilatillu asasitillu ullorsiorluarumaartusi. Ullormut nuannersumik kissaappakkit. Han er meget sød, meget sjov og fortæller nogle rigtig gode jokes. Er der noget, du vil sige til ham? Rigtig stort tillykke med de 70 år. 1970-imi Danmarkimiileqqaarluta nalaaternerinnakkut Peerilu nipilersoqatigiittalerpugut. Taamaalilluta marluulluta nipilersoqatigiittaleriaratta assigiinngitsunik tusarnaartitsiartortalerpugut. Tassanngaanniit rockimut saakkiartuaarpugut. Taava rockertaleriaratta aamma assigiinngitsorpassuarnut nunanut allanut allaat nipilersoriartalerpugut. Soorunami angalasarnitsinni misigisarpassuaqartarpugut. Puigunaanerpaallu ilagigunarpaat silami nipilersortarnigut. Soorlu Qeqertarsuarmi Naasorsuup nunaassuani, Umiarsuup Diskup qaavani nipilersornerput Narsallu iluani. Ullumikkut Peeri 70-iliininni pilluangaarit. Qujan. Tillykke. Adadara, hun har som sædvanligt lidt feber. Tillykke til hvem, Sirius? Adda. Hvor gammel bliver han? 70. Ja. Hvor meget er det? Det er mange. Det er meget. Ja, lidt meget, eller meget, meget, eller? Nej. Vi glæder os til at besøge ham, ikke også? Eller i morgen. Snart. Kan du sige bye? Bye. Bye bye. Peeri ilikkarparput 90-ikkut najaarternerani taamaannguatsiarpoq. Imaluunniit 2000 ingerlanerani, ja. Ukiut kingulliit tallimat Peeri kammalaatigiittorujussuanngornikuuvoq illuaqqatsigoorlugu. Unammisaqaagut inutsialannguaruna. Sunniuteqarnikuusugut maani nunatsinni. Ilinniartitsisoq, taalliortoq, politikereq. Ikinngutinnguaq. Unammisaqaagut illuaqqatsinni. Unammineq nuannarisorujussuugatsigit Sequenci taavalu Darti. Aamma eqalinniartarpugut soorunami. Nuannersorujussuuvoq. Peeri, 70-iliinninni pilluarit. Qanoq inuumersorit? Qujan. Tillykke. Skal vi kigge herover? Til hvem? Til Adda. Hvor gammel bliver han? 80. 90. 70. Nå. 70. Så det er ikke så meget, vel? Ah, jo. Ved du godt, vi skal fejre det med ham? Ja. Ja, vi glæder os, ikke også? Vi giver dig 70 gaver. 70 gaver. Kan du sige bye bye? Bye. Bye bye, lille skat. Kan du sige dag, gås? Dag, gås. Bye. Ataata, inuuinni pilluassamaarit, erniinnaq 70-iliissaatit, paniulluni tulluusimaarnaqaaq, illit ataataralutit, qummut aamma isiginaqaatit, taamaattuaannarnikuullutillu. Qilanaaqaagut Nuummut tikinnissatsinnut, ulloq taanna 70-iliininni ilaasinnaalluta. Asavatsigit tamatta. Mua. Aataakkunni filmertarpugut, ilaannikkut Olsenimi unammisarpugut. Taavalu mamakujuttumik nerisartarpugut. Arlaannik aataamik oqaasissaqarpit? Inuuissiorninni pilluarit. Asavakkit. Pikkineq. Juliami taalaarsinnaavara nuunuutinnut. Tassa 50-iliigamali, tassa ukiut 20-nngorput. Allagaarsisarama tassa allalluni. Ataata ullumikkut 50-iliuvutit. Ukiunngillat. 60-iliigama aamma tassa allappoq. Ataata 60-iliuvutit. Ukiunngillat ilaa. Massakkut allassaarpoq. Kisianni tassa unnussiuaartitsigaluarpara. Nalitsinniarpaannga tassa meeqqakka tamarmik tikinniarput ernuttakkalu tamarmik maaniissallutik. Nalissaqarnavianngilaq kisianni tuppalleqaannga aamma ikinngutima oqaaseqarnerannut assigiinngitsorujussuarmik ikinngutigiikkatta ilai nipilersorneq aqqutigalugu ilai sunngiffimmi allatigut sammisaqarneq pinialunnerit allallu aqqutigalugit taavalu taanna sekvensimi unammisarnerit nallukattarlunilu taarterlunilu unammisarnerit Qooquni illutsinni ikinnguteqaratta marlunnik aamma illuninnik taakkualu alarnajatta. Ueq, ataataq, aataa, ikinngut aamma nunatsinni nipilersornikkut politikkikkullu sunniuteqarluarsimasoq Peeriaraq 70-iliivoq. Naggasiillunilu ima oqarpoq. Tassami sisamanullu ukioqarlunga inuiaqatikka tassa suli silattuunngikkallarama nuannaartittarsimallugit paasisinnaavara. Aamma tassa neriuppunga suli ukiuni aggersuni Juuliap oqarneratut tassa inuit nuannaartarput takugaangaminnga. Taamatut aamma inuit assigiinngitsut angisuumik isut saluttut pualasuut assigiimmik suli akunnerminniikkama nuannaaruteqartut suli taamatut misigisittarumaarlugit. Taamaattumik tassa sapinngitsillunga aamma tassa illoqarfiup qeqqa ornittuassavara aamma una niuertarfisua pilermat kalaaleqatikka ingammik nunaqarfinninngaanneersut, illoqarfinninngaanneersut allaninngaanniit aamma takugaangaminnga suli assorsuaq nuannaartaramik. Aperalunga atsiorsinnaanersunga, assileqatigisinnaanerlunga. Neriuppunga suli taamatut nukittorsaaqataallunga qiimmassaallungalu inoorataasinnaajumаарlunga. Per Berthelsen, qujanaq tamaanga angerlarsimaffissinnukarlunga apersorsinnaagakkit. 70-iliinninnilu pilluarit. Qujanarujussuaq.